Arui ngathorwui Bible text na Ephesians nao chapter 1, verse 22 to 23, kala Ephesians 4 wui 11 to 16. Ephesians nao 1 wui 22 to 23. Ot saikora Varena Khristawui pheisinli haimi, kala church wui vang ot saikorawui tungli akhava sāngasaka. Church hi Khristawui phasāna, kala chi ana khavāt maleila pongngasaka. Ephesians nao 4 wui 11 to 16. Kala mikumoli lemmet khami chi ana, ana kaikhali pao kazata, kaikhali marān, kaikhali evangelist, khangatei kaikhali yaokahoma kala ojā sāngasaka. Khristawui phasā chi sākakhavai ana Varewui mibingli, Vareshiwui otram khangathawui ot sākhavai ngarānkahaina. Chieina ithum saikora, ithumwui shitkasangli, kala Varewui naomayarawui pongli, ithumna kathei chili khokkha sāphalungra. Khristawui kashungchao kahai chili kangaphan khavai ithum mapung kaphā mi ngasāphalungra. Chithākha ithum mareimara awor eina kateibingli khangwui lungli thānkasang mi khanambingwui tamkachithei chiwui masi china phanung phanvāda yuiung yuivā kaji naoshinaobingwui chikathā mangasāmara. Kha leikashiwui ningai lungli khamashung tui matuida apong kachivali akuiya Khristawuili ithum rarsangra. Awui khayai khami lungli phasākhai saikora ngashik ngarokda lei, kala phasā katonga chi aliklak kachivawui eina ngashunkhui. Chithāda sāda phasākhai kachivana kachichāwui ot sāda leikashiwui lungli phasā katonga reisangngasaka. Amen. Aja hi imagery of the church kaji matuingai china. Zingkum chishat kahaira Bangalore church hi. Ithumwui kaphaningli church hi kathāda theikhala? Aruihonwui khararchan maningmana, khare kachāngwui khararchan akha phāke. Ramvak thāda khararchan hi paisālaga mananganao sāiwo, ila khamanali zangshina. Okathui ngachang kahaina mashitkasangbing hi meifa haowa ji. Exact maphaningthura ko, kha khangarui chi hāngkahai ji ko. Meifali vāzang chiya, athumwui deaconbing chi mamangli pamsai ji. Chui, deaconbing hili pamserda leilaga da hāngi ji. Chieina yangvā chiva associate pastor, pastorbing hila meifali pamsersai ji. Kachi atam chili khararchan hi ringphāna jino hi kashā hi. Kachiwui atamwui context na jihaosa, chi atamwui standard na jihaosa. Church wui kakhalat hi, Kuriakos, hi Greek pronunciation mathāthura, Kuriakos, hi eina yangsei jiakha belong to the Lord kaji da. Ithumwui Vareshi hi 4th century wui eina phāhaowa. Khiwuivang khala jiakha Roman Empire wui Constantine na kaphung atam tharan, awui otpam chinala, kala awui mangā einala Vareshi theimiphok haowa. Chithāhaokida ana mungda leilaga, Varivarali khorumkhavai shim hi da kapanghaisai. Kala Varivarali khorumkhavai shim kajipa chi Kuriakos da hoi, chi belonging to the Lord kajina. Chithākha Jishu Khristali shitkasangbingna ali hamsangda misangkahai mirinbing hina meifali pamra kaji hi, chiwui khararchan eina kakhalat hi mamashung china. Chieina aruihon ina theingasak khangaipanava, church jiakha building hi kathāda shokhao, Constantine na mungda leilaga shim chi Varivarawui vangda khakshok kahai chili Kuriakos da hoi. Hi Varivarawui ngasākahaina china. Chithākhamei ali shitsanglaga pangkhuihaibing hila chi papama. Ithumwui church hi nathum kathāda thei? Ina lecture sā atam tharan, iva ithumwui context eina matuiya chungkhamei. Ramwui context einala matui papama. Ithumli shokda khalei sāhaoda. Internship wui program chili ina introduction chili kakapi lei. Bible katamnaobing college li vālaga kachungchung tamkhui. Kha ithumna lairik pāda khalei chi shapshimangda, shapshina kapimangda. Shapshina kapida khalei chi athumwui context wui athishurda kapida khaleina da. Ithum Tangkhulnaoli apply rākasā atam tharan machākapai kazang china. Scripture saikora hi Varivarāwui ningkachāng athishurda kapishok kahaina. Kha ithumwui context athishurda apply sākapaina. Tangkhul church li khipāna mungda lei? Ina phangā hāngda kei, nathumwui theikakhui eina vailu. Khipāna kuing sāda lei? Khare sāda church li ithumwui Bible hina akuing sāda leila? Kakhane sāda ithumwui tradition, ithumwui zatkhanā. Ai chithālaga, ai achakum chithāsai, ai iram church li chithālaga, chithālaga da, china church wui ningchāngli yuida leila? Kakathuma sāda mashun sā doctrine. Doctrine va hina doctrine kaikha leiya, ngaphatlala makup. Hikathā hina church li yuida leila? Khamate sāda congregation, church member hina ithumli, ithumwui church li mungda leila? Khararchanla leikapapamma congregation na church khamung hi. Workers bingliva paid sākahaina da, nawui sāranna, hi sāranna da yang, chi maningakha out, out. Kaphangā sāda church wui leader bing hina church hi mungda leila? Church wui leader ngasāhaokida opportunity samphanghaokida kachichāwui ningkachāng eina church hi hithā phalungra, hithā phalungra da ithum khamung leida leila? Ajawui scripture pākahai athishurda church hiva Khristana akuina. Varivarāna Khristali akuing sāngasak china. Kala ithumbing hina awui asāna china. Thākha church wui akui hi Khrista kho. Ara question sāpai. Kathāda question sāsi? Okathui hi Varivarāna kasemda, kazing eina ngalei kaji hi okathui Varivarāna kasemna. Varivarāna kasem ngasāakha, khiwuivang eina church wui mang akuing sāhao? Apuk apakwui akui mangasāthumla? Nathum question sāpailākda lei de. Hili khi theikhui ngasakda lei? Colossian eina Ephesian li khiwuivang eina Paulna church wui akui hi Varivarāna jihao, a Khristana jihao. Kala church hina Jishu Khristawui asāna jihao. Jishu Khrista eina church wui relationship hāngsaida khaleina. Jishu Khrista eina church wui relationship hi kathāda theipaida lei? Church hili awui gift la mida lei de. Kala awui blessing la mida khaleina. Oh, hi, iva ina matuiki chi mix sālaga matuihaoke, Ephesians chapter 1 and 4 chi mix sālaga matuihaoke. 4 li yangna, 4 li khayang atam tharan, 4 wui 11 chili gift ngatei ngatei ngateida mida lei de. Chieina hili hāngsaida khalei pa hina relationship wui matangli hāngda khaleina. Jishu Khrista eina church relationship kathāda leikhala kaji matang chi, particularly church wui relationship, Jishu Khristawui relationship hi church na da hāngda khaleina. Church na mingpho mathāmeikapta, hakmeikapta samkaphang hi khikhala jiakha, Jishu Khristawui asā kaji hina church wui mingpho hakmeikapta, mathāmeikapta samphanga. Kala Paulna church wui matangli kakapi atam tharan, kala Khrista eina church wui relationship chi hāngsaikida kasā atam tharan, preikhar khani hi meikhai de. Ephesians chapter 5 chi pāakha theira. Preikhar khani meikakhai atam tharan kathāda meikhai? Leishingarokta sakazā, chiva chi theipaida lei. Kakhane sāda, preikhar khani sā atam tharan, ani khani hamsang khangarok, chiva chila theipaida lei. Kakathuma sāda, preikhar khani kasā atam tharan, khangarum, kajila chitheida lei de. Chithākhamei eina, Jishu Khrista eina church hi hithāda mashita, hithāda ngarumma da hāngkasaina. Machuk kavā atam tharan, Colossian hila Paulna kapiya. Kala Ephesian hila Paulna kapiya. Khiwuivang eina okathuiwui church hili Varivarana ningyānglāk eina Jishu Khristawui asāna da hānghao. Maningla, church yangna, nathumna kathei atam tharan mathik eina theida leida. Thākha church hi kathā hina khiwuivang eina Jishu Khristawui asāna da Paulna malung zanglāk eina kapihao. Colossian eina Ephesian yana kapihaokida ithumna machukkhui kapai panava. Paul hi khipā Vareshinaobingli rekkakharek mi akha ngasāsāda. Vareshinaobingli rekkakharek mi ngasālaga, ana Damascus wui shongfa chili, mi katei Vareshinaobingli rekkharekra da khavā atam tharan, ali Varivarana tukhuihaowa. Chieina ina Acts wui chapter 9 wui verse 4 chi pāyangga. Paul li Varivarana khararchan kasā chi. 9 wui 4. Chieina ana ngaleili shaosanghaowa, kala ali kaho akhon akha shai, Saul, Saul, khiwuivang eina nana ili rekkharek haokhala? Proho na khipākhala? Da ana ngahānkai. Akhon china hānga, nana rekkharekda khalei Jishu chi ina, jilei da. Laga hiwui scripture pa hina ithumli theingasakpai lei da. Vareshinaobingli rekkakharek chi Jishu Khristali rekkakharek ngasāda lei da. Thākha Vareshinaobing hi Jishuwui asāna kaji hi hili kakhalat theipai jila. Chieina marakhali ithumbing hina malung saklāk eina church li iwui position leihao. Chieina marakhali games ngareowa. Khamathā ranu zakkashi ranu ithumna church li ngareo nganaowa. Kachangkhat yanglu jiakha, scripture eina yanglu jiakha, church li khangareo hi mikumoli khangareo maningla Varivarali khangareona. Chieina church wui eina Varivara hi ithumwui relationship hi hiyākha connect sā jina, hiyākha hakda lei jina. Khiwuivang eina ithumna aja hi 8th anniversary hi mayonda lei? Khiwuivang eina ithum ringphāranda lei? Khiwuivang eina ringphāsi? Church li Varivarawui relationship chi ana faithful sālāk eina, kala ithumnala lumsanglāk eina ana kaphā manga eina Varivara hili somida lei. Varivarana hina Tangkhul Baptist Church li mayangkhaimida lei kajiwui ithumna aja hi 8th anniversary hi mayonda khaleina. Kakhane sāda, khiwuivang eina ithumna church building hili khorumhao? Iva khanganui fushino, 37 mang fui. Naoshinao kasāwuida reikasang hi kato shishi ningchāng sine. Aja boom jiakha aja boom thāda chuikaoranu. Ithum khanui, ithum naoshinaobing hi pa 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 chuisanglu da hotnana de. Ina masāthei sāsila Bangalore church la bu bu bung da chuihaoranu sine, iwui ningpana va. Kachithāda mungtāpai phalungmane. Ithumna kaphaningli church worship hi kathāda thei? Sunday worship organize kasā hina church thāda theila? Easter Sunday, Good Friday, Palm Sunday, Mother's Day, Christmas, hikathā hi khaleiwui vang eina church hi ringda khaleila? Or akhavak yangsa, Sunday service wui vang mang eina church hi leida khaleila? Machuk yanglu, ramli machuk yangsa. Hiwui kakhalat hi kathāda shokngasakngai? Tangkhul church li kahak kachungkha leida leida. Kahak ranu, kateo ranu, church li pastor, kaikhana associate pastor chimang leida, katei position khikhala maleimana. Khiwuivang eina chi leihao, ithumwui mindset hi. Shimlak shā phangā shā tharuk chili pastor eina associate pastor hina Vareshi khamathā shokngasak shaprala, cover sāshaprala? Khiwuivang eina chimang haihao, ithumwui ningna no. Marakhali church jiakha Sunday service pa himang church thāda ngasāhaino. Chithāhaokida ithumwui Vareshi kharing kharak hilila mahaksang theira jila. Church kahak kachungkha leiya, pastor eina associate pastor mang leira. Khiwuivang khala ithumwui ningpaliva Sunday service hina church thāda phaninga. Church wui kakhalat hiva chili thukmeikhara. Khiwuivang eina church hi leihao, church wui purpose khi, khiwuivang eina church important sāhao? Aruiwui Ephesians chapter 1 verse 23 pākhayang atam tharan chilila kakhalat theira. Ephesians 1 wui 23. Church hi Khristawui phasāna, kala chi ana khavāt maleila phongasaka. Point kakhaneli ina hāngda khangai, hāngngaida khalei panava, Jishu Khristawui zakyui hi church hina phungda khaleina jina. Ephesians chapter 4 wui 11 pākhayang atam tharan, pastor la zangda leiya, apostle la zangda leiya, teacher la zangda leiya, marānla zangda leiya, phangā mida leidei. Ithumna Jishu Khrista hi khipākhala da maikakhai atam tharan, Jishu Khrista hina mathāmeikap kaji marānna. Jishu Khrista hina mathāmeikap kaji yaohomana. Jishu Khrista hina mathāmeikap kaji ojāna da ithumna maikhaidei. Jishu Khristawuili peida leiserhaira kho. Kha mikumo hiliva ngatei ngateida mida leidei. Chieina ithumli talent ngatei ngateida mida khalei hi mangā hi eina khangarum atam tharan, Jishu Khristawui zakyui chi mathāmeida mashungmeida yekshap jidala. Chieina mi akhali Varivarana gift hi katonga mamimana. Ili gift ngateida miya, ali ngateida miya, ngatei ngateida miya. Ithumwui gift chi ngatei ngateida church li shichin khangarum atam tharan, Jishu Khristawui zakyui chi ithumna mathāmeida theikashapna. Chieina Jishu Khrista hili 23 pākhayang atam tharan, khavāt maleila phongasaka hida leidei. Church hili ana awui zakyui mathāmeida theikhavai gift ngatei ngateida khami mang maningla, church hili awui sokhamila leipapam jina. Chieina ina hilila phap tāngasakngaiya. Jishu Khristawuiliva athang chi peida leiser kho. Mikumo ithumwuiliva gift hi peida maleisermana. Mikumo ngatei ngateida mingasak, mikumoli ngatei ngateida gift ngatei ngateida miya. Marakhali ina machukngasakngai pānava, church wui ministry jiakha perfect, perfect, perfect mang machuka. Ithum mikumobing hi perfect ngasāsā chiva, Jishu Khristana kali kahai tangda okathuili rālaga krush tungli mathimimara. Ithum mikumo hi perfect mangasāthumda, kala ali otram ngathāda khaleibing hila perfect mangasāthukida, Jishu Khristana okathuili rālaga rāthikhamina. Chithāhaokida mikumo hi perfect masāmana chieina church wui definition hi khangachei maningmana. Ithum mikumo hi kala kathānabing hi perfect masāmana chieina, Jishu Khristana mikumoli mida khalei purpose hi hila khikhala mangacheimana. Old Testament atamliva yangna, Old Testament pākhayang atam tharan, Varivarana mi ngatei ngatei ngateida shichinlaga, church, mi ngatei ngateida shichinmilaga, Vareli katheibing chili yangsangmida leisai. Moses, Abraham da thot thot thotwui mi ava kapangkhuilaga, ali shitkasangbing chili Varivarawui ningkachāng chi phongshokmisai. New Testament hiliva church hiwui mangā eina Varivarawui ningkachāng kala Varivarawui zakyui hi church mangā eina phongshokda khaleina. Marakhali even Varivarali otram khangathābing hi eina tangda phungapā jida, ithumla perfect masāthu. Chieina, ina first Bible college li vākazang atam tharan, niwui ningli thāchina, aish, Bible college li vāzanghaiakha, thāda Vareli katheinao mang haokida perfect lākra, ning chingri haora kajina. Vāzang chi ngateilāk eina leisā jina Bible college na. Bible college la. Chieina kuplam shong iwui ngasotnao Kennedy hina ithumwui final year li Bible college hi kazingram maningmana da ana lecture sāda. Kakhaneli iwui ngasotnao akha lei. Bible college kaikhali kashakazā hila mangarin jina. Awui khongphei hi shimānshon jina. Chieina ana khongphei kahakpa chili danger da kapisang jina, khongphei khunvak chi. Zat khongphei chi mashimānkhavai takta vākahaina. Hi Bible college wui khararchanna. Even Bible college li eina tangda, Varivarali khorumkhangaibing, Varivarali otram ngathākhangaibing eina tangda chithāda ringda khaleina. Varivarali otram ngathāda khaleibing eina tangda perfect masāmana. Kala Varivarali khorumkhavai da institution sāda khalei eina tangda perfect masāmana. Chithāhaokida church wui zakyui hi ngateihaowa kaji maningmana. Arui khiwui eina confuse sāda lei. Ithumna church li atam mida khalei, church li lan chigatda khalei, hi aremala? Question sāpai. Khiwui eina iwui yāng pangshap church li chigatda lei, chāmsāda Achonthang ishiwui lecture sāda khalei Mother's Day wui lecture kathā chi atam chāda hili YouTube li upload masāmipai thumde. Khiwuivang khala chiva ishi ahorwui, awui laptop shoihaokida YouTube li atam chāda masangmi chine. Ahorlila kachungkha ningshi, awui ministry vang, kala Ningreisolila kachungkha ningshi, hithāda YouTube khuimida khalei vang. Kala Yuikanlila kachungkha ningshi, ithumwui design sāmishonda khalei, ana sāmisamda khaleine. Kachichāwui talent hi Varivarāwui ngarām reisangmei khavai da, kachichāwui atam, kachichāwui lan chikatlaga sāmiserda khaleine. Kala ithum church reisangda khalei hila, ithum saikorawui vang eina, ithumna chikatda khalei chiwui vang eina church reisangda khaleine. Ina hili khiwuivang ngarumsangngaihao khala jiakha, ithumna yāng chikatda khalei chi, mikumoli, kala church li chikatda khalei mang maningla, Varivarāli chikatda khaleine da theingasakngai chine. Nana khiwuivang eina Bangalore Baptist Church li loyal sāhao, hili sāda khalei maning kho, Varivarāli sāda khalei kho kajipa chi ina nathumli phaptāngasakngai chine. Khanao sāda church li kharā atam tharan lecture nganāra kajiwui ningmang eina marālu. Khiwuivang eina chithāda hānghao, church li kharā atam tharan Varivarāli khorumra da nawui phasā ning manglā ningyāng tongchaoda rāmasanglu. Kala khokharum hili rāzanglu. Old Testament atam hili Varivarāli katheibingna Varivarā ningyāng ungkhavai kala athumwui khiwuivang khamang sā atam tharan phaphaya. Ya, phakaphayā khuikāde. New Testament atam hili awui kathara shimli thāda rākhorumda khalei hi, hila Varivarāwui ningkachāng kala ningyāng kung akhane. Chiwuivang eina church li kharā atam tharan ning tongchaoda, nawui wuklung ning tongchaoda hamsanglaga khokharum hili participate sālu kajine. Khanaowali ina phaptāngasak khangaipana, khiwuivang eina ithum church hi darkar sāhao kajipa chi phaptāngasakngai chine. Church wui purpose hi khikhala? Ephesians pākhayang atam tharan church wui matangli kakhalat kachungkha theingasakra. Church hi rāyangsei jiakha Jishu Khristawui mission hi continue sāda khaleide. Khiwuivang eina Jishu Khristawui mission hi continue sāda khalei ngasāhao? Chiwuivang eina athumna hāngtāda khalei chi church hi important sā kho. Church wui aku hiya Jishu Khrista kho. Chieina church hina sāda khaleipa hiva Jishu Khristawui mission hi ithumbing hina church hina phungda khaleine chine, continue sāda khalei chine. A mashāna awui pa, ana okathuili rālaga awui ot kupsanghaokida ali shitsangda khaleibing china awui mission chi continue sāda khalei chine, continue sāda khaleine chine. Chieina church hina Khristawui mission hakmeikap kaji chi phungda khaleine. Chieina ithumna seihā kasā atam tharan church wui kathānabingli seihā sāmilu kajine. Kala Vareshinaobing vang seihā sāmilu kajine. Khiwuivang khala jiakha ithumna seihā sālaga ithumwui ngachon khami manga eina Khristawui mission chi complete sāmei chine ya, mangāvāmei chine. Yangna, athang ithumwui ningli church jiakha ina first definition khami atam tharan, church jiakha building chila shokda leiye, ali shitkasangbing chila shokda leiye. Arui last wuili yanghaiakha, Jishu Khristawui mission ne jiakha, church hi building mang maningla ot ngarutla zangda leide, responsibility la zangda leide. Athangwui Ephesians chapter 4 wui 11 li hāngda khalei chiva, ithumbingli gift mida khalei chi ngatei ngateida mida khaleina da. Chiliva gift katonga chi peida mahāngda leimana kho, Romans li pāyanglu, Corinthians li pāyanglu, gift katonga chila peida lei. Kha Ephesians li hāngda khaleipa hinava, gift hāngda khaleipa hi, church wui thānkhavai hi mi katongali gift mamimana chine. Mi akha khanimangli kapangkhuilaga miya chine. Chieina chibing china Jishu Khristawui mission chili phungvā ngasaka da hāngda khaleina. Chieina church wui thānda khaleibing chili ithumbingna kakatom hi darkar sāi chine. 4 wui context li yangsei jiakha Paul wui ningringpanava church li khokkha sāda okthuilu. Ithum khokkha sālaga okathui hi manga eina Jishu Khristawui zakyui khayek chi mathāmeida shokngasaka chine. Ithumwui talent hi ngatei ngateihao, Ichichāwui talent ngatei ngateida shikachin atam tharan, nawui khamathā, kala nawui talent, nawui sākathei, nawui matuikathei, nawui mikathei, ithum saikora khangarum atam tharan, mi avana masākharar chi mathāmeida, zakyui mathāmeida shokngasakda leida. Chithākha Jishu Khristawui zakyui hi church hili ithumna service mida khalei hi manga einala mathāmeida shokngasakda khaleina da. Chieina church kaji hi aman kasakna. Church hi manga eina, church mission hi Jishu Khristawui mission ngasāhaokida, church hi manga eina Varivarāwui tui mashārang kachibing chili vāshung ngasaka. Kala church hi manga eina ithumwui shitkasang hi rarsang ngasaka. Kala i church hi manga eina ithumwui shitkasang rarsang khangasak mang maningla, shitkasang phungapāda khalei, wuiung wuivāda khaleibing chi, chibing chilila ithumwui shitkasang manga eina nganing ngasaka kajina. Chieina ithum saikorana Jishu Khristawui asā khangasālaga, ichichāli mikahai talent, responsibility chi mathālāk eina kakhui atam tharan, church hi reikasang ngasāi. Kala Jishu Khristana ithumli mikahai mission kaji chi mangāvāmei. Aja zimiksho eina hāngkhangai pānava, Tangkhul Baptist Church hi zingkum 8 kahaira. Yangsei jiakha reikasangla reisangda leiya. Khiwuivang reisanghao? Ithum saikorana ithumwui duty chi kasā atam tharan, church li Varivarāwui sokhami tāshungkhamina. Kala Varivarāwui sokhami tāshungkhami atam tharan, ithumna zingkum 8 kaji hi mayon ngasakda khaleina. Bangalore Baptist Church hili sharuk khuimida khaleibing, kala church hi semkāra da, Varivarāli khorumkhavai apam leira da, yang pangshap thaona leilāk eina Bangalore Church lingkakāli sharuk zangkahaibing, nathum saikorali Vare sokhami ngasāranu. Ithum saikorana Varivarāli nganaimeida okthuisa. Ithumna Varivarāli nganaimeida okthuikhami, okathui hi manga eina Varivarāwui mission la reisangkhamei, haksangkhamei ngasāranu. Nathum saikorali Vare sokhami ngasāranu.